Fattar Killar mazé ziín niki zadi, Kús Songfara 12 zadi, Seér Songfara 13 zadi, iín ókkol báñgi zargói de diyan ekkán. Iínolla bóliyoré Mogor komiti wang ókkole de asé duniyairé buzár kiccú bicar faibólla. Yiánolla kissú hoiyúm. 700 bosór agor mosóit. Mogoré hoóñtte báinge de, ya báinge de, ya iín hoçé maijjé de, dure dure, hoçé gure dure ítara Moge ya ot faiyóre, Bormáye de zaga yíanoré attaza banai raikké. Moge ya ot faiyé, ot faiyóre zaga yíanoré, honnánore, zaga yíanoré, Fattar Killar zaga ziyán asé yíanoré ítara kiccú Musolman toónor cóoror bútore ziín aiccíl, iínoré lorai diyóre tará kissú thutong gorér yíanoré. Thutong zettór mazé gorér uor mikká loizar, tóile tará ehón báfi faredde ki, ói iín furan cis iín loiyóre beci bideci ókkole fucá hamar, tóile añára kessú iínolla ham gorí en hoi, tará kessú ham gorér. Tó ham gorédde ói, sóiyi goró tuáñra. Tóile, lekin héçe Musolmanor accíl de iín báñgiyoré goródde yían Moge bicí golot goijjé. Kiyén hoilé, Fattar Killa Hawalongor ziyán gabi mosóit en hoór, gabi mosóit yían hoóñttiyaror mosóit, 1300-1400 bosór agor mosóit, hoóñttiyaror mosóit, nobi zomanar mosóit, yíanor mazé zetódin foijjonto, zetódinor asé, tóile hé furan mosóit yíanoré báñgiyoré de, hé, e mosóit ziyán asé, gabi mosóit yíanor uggúa foóir asé, fugottí foóiror fargúa targúa sodor bodor gorí báñgiyoré uggúa kessú no táa fán gorí zora zora gorí félaila. Ze mosóitot, mosóitor foóir híin de asé histori banaiyá duniyair mazé. Tuáñra añáza gorí manúice tó honó añáza no faribó duniyair lisottí. Toi héen goríyoré de asé 1993 mazé Fattar Killar manúic ziín asé iínoré duñra di elakar bútore, cóoror bútore mosóitor dhake ziín accíl iínoré duñra di tuáñra mosóit báñgi félaiyó. Zora zora gorí félaiyó mosóit yíanoré. Meçi kuri fei di no fare, mosóit báinge deri, foóir báinge deri. Tóile abke zaiyóre yar baade só, 2019ot aiyóre Borma hókumote helikoptar loi mariyóre, plane loi mariyóre, bum tum uggúa duwá maijjé de, bum maijjé de héçe, ikká yó dui hát no báñge, ikká dui hát no, honó dhebalot thebalot foijjé, e hát gana héçe ó, óre zaiyóre, 12 zadi hoódde héçe, fúañr mazé zaiyóre no mare goi. Óre maijjé duwa. Óre dhebalot thebalote hát gana, háttán dhebal thebal báñgi giyói, héndilla ariya. Tóile hé zaga yíanolla bóliyoré Mog komiti ola ókkole de asé, duniyai olaré bisar der. Hóde añáráre, añárár furan furan cis ókkol asé de iínoré báñgi féle. Tóile híanolla bisar dedde yíanor mazé Bormar militeri sorkare ki hoódde? Hóde forar gór iínor bútotti góli góliyoré, forar gór iínor bútotti góli góliyoré, hóde militeri ókkolóre attack gorédde uwá ki ói? Kiyólla, híin mura mura uwá. Iínor ata hañsé fara hom. Ziín Kussong fara hoór, Kussong fara hoódde héçe ata hañsé, fara bútore bútore no diyóre farar baáre iín, farar baáre baáre. Toi, en hoilé, Cécong fara hoódde yíano, de asé ki nam, farar baáre, farar bútore no, ya zadde ikká manúic, tura tura ya zadde. Tóile híin muraye zoóle, añárar, zeéñtte añára éçe táikki, héeñtte guru soitto de, éçe guru. Honó kimot nái de, éçe guru soitto de. Baric óile éçe guru kariya dito, guru sorito, muc sorito. Héndilla hálot. Toi ya ekka kimot banar deriya. Tóile cisín báñgi zargoi de yíanolla bóli óre nalis dedde, militeri ki hoódde, hóde ítara íntu guli mare. Héçe ínti ínti hétala militeri guli mare de, añára héçe, ítarar gulir wapes diyí de, tarár guli taráre wapes diyí de, héçe iín báñgi zargoi de. Añára báñgidde no. Añára báñgidde no. Tóile yián bicí giya behétor. Ar Mog ziín háñtzon de asé, giyói, kédaiyoré logiyói, moóni, gura fuain, sairgúa maiyafua, tinnúa morotfua, bura moóni uggúa bálla. Ziín hóde híin, laráit mazé, gulagulit mazé hóde, guli maramarit mazé, Kedainna diyat hoóde Moge hoóde, e parti olaye hoóde kedainna diyar mazé manúic kedaiyóre logi giyói gulagulir mazé hoóde iín moribó buliyóre hoóde héndilar mazé hoóde Mog iín hoóde giyói de hoóde. Héndilar mazé aái giyói de. Noóile hoóde añára ainní de noó. Lekin 24 gónta fán aníyore raái diyé. Yían ói, 24 gónta fán aníyore rakí diyé, 24 gónta baade Mog íinoré eri diyé de femili íbaré, fulicor femili íbaré. Tóile eri diyé de kedaiyóre logi ói de hosúri goríyore oinno ekkán plan goríbolla, lekin gorí nofariyóre toratori 24 góntar bútore de asé foóñsai diyé tarare. Te yíanor ekkán point asé. Kúlor yíanor hóboror ekkán point asé. Yían kiyólla hoór? Mojbur gorédde hókumotoré. Hókumote mojbur gorédde maincóre. Hókumote mojbur gorédde hítarar maincóre. Tarár maincé mojbur gorédde, Mogor maincé mojbur gorédde hókumotoré. Yían gom gorí point. Keéngorí itará uínoré sóoli rakíbo furan cis íinoré, itará étala zaiyóre dhabor dhabor eçe mari dilo. Óine, kiyá héçe bútore guli guli maredde yían ói. Tóile uitará itarár femili loi zaiyóre mojbur goijjíl de. Lekin añáráttu kessú héndilla gorír né añára, ó báiyain. Añára ki gorídde? Gail. Uitaré ite lagalagi, itaré ite, eé? Zodi se zolti zolti asé de thaim yíanor mazé thík óibar zodi giya nái de óile, nizoré nize noóile estefa di félo, mani ki aññí iín nogoríyum en hoi eri di félo. Abar zodi híin gorát asó de óile koumollá mozbuti ham goró. Gail de de manúic íba honódin uddá ki ói nofaré, lagai de de, lagai de de duti, lagai de de duti zibá asé, Allar laánot forók, toi dutir uore Allar gozob, Allar laánot forók, toi e duti zibá asé, e duti ibá de, ar de asé ki nam hoó, gail de de manúic ibá honódin bála leisot mazé uçí nofaré. Beboháre boncór foriso, mani zuban giriyére nizor background-or hotá hoibó de zubane. Nizor zubane hoibó de hoddúr añár background-or mazé elóm ola asé. Tuñí zodi hunikiyóre gail diyó de óile, iccá homot mazé tuáñr baf, tuáñr dada, tuáñr fordadattú uddá sarana fuicár elóm nái. Hozon? Tuñí zodi hunikiyóre zodi héndilla duti ham goró de óile, dórul tuáñr baf duti accíl, tuáñr baf, dada duti accíl, tuáñr nana, nana tohón ói keno za, tuáñr dada duti accíl, tuáñr dadar baf duti accíl. Honó zonottí duti inda asé tuñí faiyó de. Te étalla, esob ham iínottú Allah taala beggúnore basai rakók. Ar híin nogoríyore koumor ham zodi goró de óile aró diyan bec gorá zaibo koumolla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.